تطوى صدورهم. فقال: من هؤلاء يا جبريل؟ قال: هؤلاء الذين يأكلون لحوم الناس ويقعون في أعراضهم. وأتى على جحر صغير يخرج منه ثور عظيم، فجعل الثور يريد أن يرجع من حيث خرج فلا يستطيع، فقال: ما هذا يا جبريل؟ قال: هذا الرجل من أمتك يتكلم بالكلمة العظيمة ثم يندم عليها فلا يستطيع أن يردها. ومر بقوم, dan melewati oleh Nabi kita dengan satu kaum. Nah, ini berarti Nabi kita masih di tengah perjalanan di atas burak bersama dengan malaikat Jibril dan malaikat Mikail. Macam-macam nang dilihat oleh Nabi kita di tengah jalan. Sebahagian sudah kita pelajari. Nah, hari ini kita mempelajari pulang sambungannya. Nabi kita melewati dengan satu kaum. لهم أظفار. Mereka itu kaum mempunyai kuku-kuku. من نحاس, daripada nuhas, daripada apa itu? Tembaga. يخمشون بها وجوههم. Jadi kukunya lain pada kuku biasa, logam. Curing-curing artinya nih lah, panjang-panjang kaya garpu. Nah, gasan apa itu? يخمشون بها وجوههم, mengerukut, mencakar. Dengan dia وجوههم, akan muka mereka sendiri. Sekalinya ka muha saurang, jakanya ka lain itu kada apa-apa. Ini muha saurang nang dikarukut. وصدورهم, dan dada mereka. Jadi mulai di muha sampai ke dada. Napa artinya tuh? Rabit. Dan kaya itulah gawian terus menerus dah. Ya, hancur muha tadi, hancur dada tadi, itu tabulik pulang. Babaya tabulik napa? Karukut pulang, hancur pulang. Kada kawa manahan tangan nih, kada kawa. Ini siksaan-siksaan aja nah. Nah, kalau kita perhatiakan lah daripada kisah nang dilihat, apa, nang dilihat oleh Nabi ini nah, itu lebih banyak nang menakutkannya daripada nang menyenangkannya. Kaya itu, karena memang ini peringatan-peringatan penting gasan kita. Kan kalau nang menyenangkan itu hanyar dua buting rasanya tuh lah. Pertama, Nabi kita melihat urang nang bakabun. Ya kalau lah, babaya ditanam, tumbuh, langsung babuah, diputik, dibakas tangkainya tadi, keluar pulang buahnya tuh sabuting. Kemudian nang kedua, Nabi mencium bau harum. Nang kubur Siti Masyitah ya lah. Nang lainnya kada ada nang nyamannya nang dilihat lah. Termasuk nih ini nih. Lalu Nabi kita seperti biasa batakun lawan Jibril, فقال: من هؤلاء يا جبريل؟ Maka berkata Rasulullah, siapa orang itu, siapa mereka itu, wahai Jibril? قال, ujar Jibril berkata, هؤلاء, mereka itu, الذين يأكلون لحوم الناس. Mereka itu adalah orang-orang yang memakan daging-daging manusia. ويقعون في أعراضهم, dan menjatuhkan pada nama baik mereka itu. Napa maksudnya? Memakan daging manusia itu perumpamaan di dalam Al-Quran sabujurannya, yaitu gibah. Gibah. Jadi di dalam Al-Quran itu disebutkan Allah maumpamakan orang nang menggibah, mamandir urang lain. Nang urangnya itu kada katuju dipandir masalah itu, kita kisah-kisahakan ka lain. Nah, itu disebut gibah. ولا يغتب بعضكم بعضا. Janganlah saling menggibah sebahagian kalian terhadap sebahagian yang lain. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Nah, itu perumpamaan Allah, apakah kalian suka memakan mayat daripada saudaranya, daging daripada saudaranya yang sudah mati? Tentunya kalian benci. Nah, itu jadi perumpamaan orang nang gibah tadi itu diumpamakan dengan memakan daging saudaranya nang sudah mati. Wa yaqa'una fi a'radihim, artinya dan mereka itu menjatuhkan pada nama baik mereka. Tujuannya kada lain supaya nama baik orang itu rusak, jadi katahuan. Asalnya orang hormat, lalu ampih hormat. Asalnya orang sayang, lalu ampih sayang. Gara-gara tahu kejahatan, oh, sakalinya kaya itu ah, jar nang ini nah. Nah, lalu inya tujuannya tadi itu. Nah, jadi ini pelajaran jua gasan kita nih, pelajaran gasan kita nih. Nang ini salah satu daripada penyakit nang luar biasa mewabah. Nang hampir-hampir kadada orang nang salamat daripada penyakit ini, hampir-hampir tuh. Ada aja bilanya dudukan kena bapandir, ada tuh nang tapandir. Dan kada taukur lagi kita nih, ini jakanya ada orangnya nih, jaka ada orangnya kira-kira katuju aja kah inya mandangar aku mangisahakan ini atau sarik kah? Itu kada tapikirakan lagi, nang penting dikisahakan tarus. Jadi itu harus diukur ini nih, diukur dahulu makalahan ini berat. Berat. Penyebab orang-orang kena bangkrut di akhirat. Karena sebenarnya setiap kita membicarakan orang itu, itu hukumannya nang pertama-tama sebelum nang di sini tadi, yaitu kena kita berurusan di padang mahsyar, itu kita akan membayar kerugian orang itu dengan pahala. Nah, sampai kena habis pahala kita gara-gara memandir orang ini, nah, lalu masuk ke dalam neraka. Lalu di dalam neraka, ya ini siksaannya pulang, diulahakan kuku daripada tembaga tadi tah. Nah, lalu disuruh, kadanya disuruh lagi pang, dipaksa nah, mangarukuti muha saurang lawan dada saurang sampai hancur. Dipanggil kena aja oleh Allah Ta'ala tuh dua orang, nang saikung manggibah, nang saikung digibah. Dihadapakan. Nah, ini inya sudah menyambati ikam kaya ini, kaya ini sambatannya. Ada catatannya lengkap. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ada terus setiap kita bapandir tadi, di mana-mana kah kita dudukan sambil napakah gawian kita tah. Pandir siapakah? Itu ada aja catatannya tuh, dan kena disidang itu berdasarkan catatan tadi tuh. Jadi ada kisah aja nih lah, sekadar dua orang nih kena di padang mahsyar itu dipanggil. Nah, lalu dihadapakan, nang ini nang tukang pandir, nang ini nang dipandir. Nah, dan kada kawa apa ngarannya, kada kawa mahindar lagi tuh, tapaksa mangaku aja. Nah, lalu ujar Allah Ta'ala, ikam berhak untuk maambil pahala si ini. Nah, kaya itu. Lalu ditakuni Allah Ta'ala, nah, aku ambilakan jar Tuhan sabuting pahala faridah. Artinya inya manggawi satu kawajiban kaya itu. Pahala sambahyang sakali atau pahala puasa sehari kaya itu. Nah, ini pahalanya gasan ikam. Ridha lah ikam. Nah, ini tambahan dari Allah tuh kaya itu, kada nang sekadar, nah, ini ambil gasan ikam, kada. Imbahnya diambilakan sabuting, ditunjukakan lawan inya, ridha lah ikam huhurupannya inya mamandiri ikam tadi lawan si anu, ini, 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 ini huhurupan. Orang itu berhak untuk baucap kada ridha. Ulun kada puas, wahai Allah, itu talalu berat pang pandirannya itu, ini kasadikitan. Maka diambilakanlah oleh Allah lagi pahala faridahnya, pahala kafarduannya tadi sabuting. Sampai inya baucap, ulun ridha, hanyar Allah ampih maambilakan. Dan ada di dalam satu riwayat disebutkan sampai ada kena satu kasus itu sampai 70 fardu hanyar inya raditu ya Allah. Sabatik kata-kata kita tuh aja 70 kali sambahyang kita dijurung lawan orang itu. Amun maka berapa ikung nang kita pandir, berapa kali pulang kita mangisahan, di sini kisah itu tadi jua, kena ka situ kisah itu pulang, ka situ kisah itu pulang. Kan amunnya paham nang kaya itu tuh dasar amsik alaika lisanaka. Jaga ilat, jaga muntung jar Nabi itu. Salah satu sahabat nang anum lagi itulah Sayyidina Muaz bin Jabal nah. Itu nang disayangi Nabi itu ada nasihat sidin panjang nasihatnya tuh. Itu di akhir-akhirnya tuh kesimpulan akhirnya aja oleh Rasulullah napa nah ujar Nabi, amsik alaika lisanak, nih ilat nih dijaga jar Nabi, muntung dijaga. Ini kepala dari keseluruhan nang aku bicarakan. Itu kalau biasa belajar kitab Hidayatus Salikin misalnya tuh, atau Minhajul Abidin nang Malayu tuh. Itu ada kisah nang seluruh amal ibadah kita nah. Itu setiap naik itu dirazia oleh malaikat di langit pertama, di langit kedua, langit ketiga sampai ketujuh. Wah, itu tuh ada kisah itu tuh, itu di akhir-akhirnya tuh napa kesimpulannya tuh napa, wahai Rasulullah? Jar Nabi sambil manjulurakan ilat ditarik oleh Nabi. Amsik alaika hadza. Jaga ini aja nang paling utama tuh. Lidah. Nah, dan di sinilah tadi penyebab kecelakaan-kecelakaan orang Islam ini kebanyakan itu berasal dari lidah. Ayadkhulun nara. Ayu'adzabu ahaduna bisababi lisanihi. Apakah seseorang bisa, ya Allah, masuk, apa, wahai Rasulullah, masuk neraka gara-gara lidah? Ujar Nabi, "Tsakilatka ummuka ya Mu'adz, hal yakubbun nasa ala wujuhihim aw manakhirihim illa hasaidu alsinatihim." Kada paham banyak ikam, wahai Mu'adz. Tidak, kebanyakan tadi maksudnya tuh, adakah yang menyebabkan tersungkur? Ya, nah, kalau kita baca di kitab apa ngarannya tuh, Penawar Hati semalam dah. Seseorang terjerembab artinya tuh, atas mukanya, kecuali hasil daripada buah daripada lidahnya. Artinya nang ka naraka tadi, nang kebanyakan disiksa-siksa itu asal usulnya bermula daripada lidah. Kepala daripada seluruh anggota badan nang tujuh. Kaya itu kalo lah, tujuh anggota kalo nang wajib dijaga nah. Napa kepala daripada katujuhnya tuh? Lidah. Makanya seluruh anggota nang tujuh itu ja saban baisukan bapandir. Nang anam bapandir, nang satu dipandiri. Nang anam itu tadi ya anggota, nang anam, nang satu itu lidah. Jadi mata, talinga, parut, kamaluan, tangan, kaki. Nah, tuh anam itu. Itu bapandir, cuma kita kada mendangar, nang dipandirinya lidah. Wahai lidah, ini hari baru lagi hari ini nah. Jaga ikam baik-baik. Bilanya ikam bujur, kami barataan umpat bujur. Bilanya ikam salah, kami barataan umpat salah. Jaka itu mamadahi ilat nah. Anggota badan nang tujuh, artinya kami ini manggiring ikam, ikam bagus, kami barataan umpat bagus. Amun ikam sudah mulai luput aja gawian, kami barataan umpat luput. Untuk kepentingan lidah. Jadi hati-hati banar kita ini nih. Terutama ini salah satunya, salah satu daripada bahaya gibah itu adalah mamandir urang, apa, salah satu bahaya lidah yaitu gibah, kaya itu tah, menyambati urang. Nah, mengisahkan, makanya bilanya kita kada mengisahkan urang nih, bahan kada tapi banyak ya kalo. Kada tapi kawa lawas bapandir, satumat habis bahan, bilanya sudah kahabisan tuh balaluan bacacarian. Nah, makanya di antara pasan guru kita, nah, nangnya kan nang kita nih bakumpul nih nang iyanya mambulik-buliki pelajaran guru kita, pasan guru kita nang paling rancak diulang-ulang, nang paling rancak diulang-ulang itu supaya kita mangurangi bagaul. Mangurangi bagaul. Otomatis setiap mangurangi bagaul, otomatis kurang bapandir. Kaya itu aja kesimpulannya, Pak. Kalau bahasa guru tuh marotep aja sidin gitu. Artinya tadi bapandir tuh nang kaya pistol napakah anu pelurunya bahambur. Kaya sinapang anu urang baperang, pret, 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 ya no, eta. Maka bilanya habis pahala, itu napa pulang? Nah, pahalanya habis sudah, nang managih banyak aja lagi. Itulah dosa urang pulang. Nah, sampai ridha jua pulang tuh. Nah, ini dosanya. Nah, saini dosa diandak ke sini, ridha lah ikam. Belum lagi nya kasadikitan tuh ambil. Ini hak anu pang, hak urang, kaya itu tuh, hak urang ini. Jadi Allah kada nang model sawinang-winang lah. Ini saini di tahurannya, ikam tarima sanang kah kada kah, kada kaya itu tah. Ini nama baik urang pang. Jadi nang ampun nama ini, nang menantuakan. Kan kada nang hakimnya tuh kada. Dan ini kadada standarnya ini, karena kita sakit hati kita tuh, apa sakit hati kita itu disambati urang macam-macam lah. Ini hanyar kisah nang gibah. Gibah itu definisinya daripada Rasulullah, "Dzikruka akhaka bima yakrahu shadiqan." Menyebutkan engkau akan saudara engkau dengan yang inya benci dalam keadaan benar. Artinya nang kita pandir tu dasar bujuran. Itulah nang disebut gibah. Adapun kada bujur itu, ya kalau jar guru mati itu ngarannya maada-ada jar sidin. Itu kalau bahasa Arabnya buhtan, itu lebih besar lagi, mamfitnah kalau mungkin bahasa kita tuh lah, nang kadada bujur tuh dikisah-kisahkan. Makinnya kita kada tahu lagi tuh siapa itu tadi tuh, itu berapa kali lipat gibah itu jadinya. Nang sakadar sangka-sangka bener aja tuh sudah kaya positif beritanya tuh, padahal belum ada. Apalagi nang dipandir ini pulang kena tuh lah, nang lebih berbahaya lagi nang dipandir ini urang alim atau para panuntut ilmu, itu lain tuh urusannya lawan sasama urang jahil, sasama urang awam. Jadi ini hati-hati benar. Ini gasan kita aja pang barataan supaya kita jaga. Nah, supaya kita salamatan barataan lah. Apa-apakah kena pandiran lah. Nah, nang kada bujur pulang dah. Sangka-sangka banar aja kira-kira atau cuma diulah pasti. Nah, lalu disambati, dipandir, manyebar fitnah ngarannya itu tah. Padahal urang ni urusan di bidang bakhadam lawan Rasulullah ngarannya, urang-urang nang di bidang ilmu nah, nang berkecimpung di majelis taklim tu urang-urang nang bakhadam lawan Rasulullah, urang nang maajarnya, nang mangajinya, nang mambantu di manapun. Di dalam kagiatan majelis kah, nang baampar tikarnya, maurus mic-nya, maurus kameranya, maurus parkirnya, maurus cilingannya, maurus warung amalnya, ini barataan khadamnya Rasulullah. Lalu difitnah, sambati napa-apakah. Berat kena urusannya kena di akhirat. Nang seandainya bujur tadi tuh, seandainya bujur tuh kakurangan-kakurangannya tuh, ya tuh kada boleh dipandir. Luhumul ulama sumumun qatilah. Dagingnya para ulama itu beracun. Oh, kaya itu artinya tuh bilanya sampai tapandir para ulama, urang panuntut ilmu. Alamat aja sudah tanda-tanda su'ul khatimah. Na'udzubillah. Tamakan racun mati kada? Mati. Kisah Abdullah ibnul Mubarak tu ada pernah sidin kata, waktu sidin tawaf, seorang tabi'in, malah Abdullah ibnul Mubarak atau tabi'it tabi'in lah. Waktu sidin tawaf, lalu ada urang katuju kulilingnya, nah, taimbai sidin tawaf tu hingga, "Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa a'udzubika min su'il khatimah." Kaya itu aja bacaannya tu, kada ada bacaan lain. Sampai tuntung. Ya, sudah sambahyang sunat, sunat tawaf. Nah, diparaki sidinnya, lalu sidin batakun, "Apa tadi jar sidin? Maka ikam bacaan itu aja, lain pada urang, urang kada ada nang bacaan itu aja." Andi urang pelajarannya ada. Walaupun memang boleh aja pang, sunat aja pang bacaan-bacaan. Lalu bakisah, "Aku ini batiga badangsanak." Nah, lalu batiga badangsanak ini nang pertama kakakku panuhanya. Nah, itu menjadi anu pelayan masjid lah, kaum ataupun panitia masjid kaya itu tah. Nah, itu aja siang malam gawiannya, tapi ketika menjelang mati garing, dan ketika sudah menjelang mati minta ambilakan Quran. Nah, lalu diambilakan Quran, diparakakan, sakalinya kata-katanya nang ini saksiakan bahwa aku kafir dengan seluruh nang ada di dalam Quran ini, lalu mati. Kan ucapannya kaya itu. Maka sedih barataan kami. Kan kemudian masyarakat ja maminta pulang untuk manggantiakan jabatannya tadi kakakku nang kadua. Nah, lalu kaya itulah kakak tadi tu tarus bahadam di masjid tadi tu malayani urang baibadat aja nang dilayani nah. Urang pangajian di masjid, urang sambahyang, urang macam-macam kagiatan saurang nang maurusi. Dan ketika sudah garing handak maninggal sama minta ambilakan Quran jua. Sakalinya ucapan pun sama, saksiakan nah aku kada percaya, aku kafir dengan seluruh nang ada di dalam Quran ini, lalu mati. Su'ul khatimah. Nah, sekarang aku inilah nang terakhir, ading nang pahalusnya. Masyarakat mamaksa banar maminta aku manggantiakan dua kakakku nang terdahulu. Masalah jabatan tadi kada apa-apa, cuma aku takutan kalu-kalu berakhir sebagaimana dua kakakku jua. Ujar Abdullah ibnul Mubarak, aku yakin sudah kada marga jadi kaum, kada marga jadi panitia masjid, su'ul khatimah itu musti ada dosa. Dusa nang lain tu nang menyebabkan su'ul khatimah, napa garang dusanya tu, itu nang penting ikam perhatiakan. Nah, napa kajahatan, artinya nang dusa nang biasa digawi oleh kaka pertama atau kaka kedua, nah, nang sudah meninggal tu. An, ujar urang itu tadi, kaduanya itu katuju banar sama panyakitnya itu, katuju mamandir urang tadi, gibah. Kan mangaran saurang tu di masjid atau kita di majlis ni macam-macam ai kalakuan urang. Ni misal aja nih, misal nih kaya hadam di sini nang tukang apa-apa kan. Kena banyak tuntung bagawian macam-macam dudukan, kena disambati urang, tadi kam malihat lah si anu tadi kaya ini, kaya ini, kaya ini, tatawaan. Ini macam-macam ai kalakuan urang nah. Kaya itulah tadi, kam tahu malihat lah tadi si anu sambahyang tadi. Macam-macam ai, ada nang luput lah, ada nang lucu lah. Tapi aturannya kada usah mamandir urang tadi, ini biar hormati nih urang baibadat, jaka di masjid tadi sudah ada nang bagus, ada nang kurang bagus, ada nang pintar, ada nang kada tapi pintar, ada nang tahu adab, ada nang kurang adab, macam-macam, cuma kada usah dipandir-pandir. Sama aja jua kaina kita nang mangaji, nah, kaina bulik mangaji di motor misalnya, siapa-siapakah dipandir ikam tadi, anu kaya ini tadi, ada ini, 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 macam-macam nang dipandir tah. Misal banar aja pang lah, misal banar aja nih, atau sapanjadi. Pokoknya jaga tadi lidah kita tah. Ini urang-urang nang berkecimpung di lingkungan ibadah, di masjid, di majelis taklim, di pesantren, kaitu tah. Itu sudah, itu urang-urang mulia. Kaitu aja sabujurnya tu, itu urang-urang mulia, jakanya kada mulia, kada diberi Allah taufik hidayah untuk datang ke majelis taklim, baik jadi pandangarnya, jadi panitianya, jadi tukang bacaakan kitabnya, jadi tukang kasidahnya, dan seterusnya. Jakanya kada dimuliaakan Allah, taufik hidayah kadanya kawa pang. Musti diberi khizlan ngarannya lalawanan taufik tu, dibiarakan Allah Ta'ala inya jadi panyanyi napakah, jadi gandut. Itu sudah kahebatan, disawer urang hebat banar, pasti di situlah sudah inya kada dapat taufik hidayah. Jadi bandar narkoba, jadi parampok, macam-macam. Urang-urang nang sudah anu nih, urang-urang dimuliakan Allah. Adapun kakurangan sarahakan lawan ada inya baisian Allah Ta'ala nang Ar-Rahman Ar-Rahim. Ada haja inya baisian Nabi Rasulullah nang sifatnya napa? Azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minin raufur rahim. Gasan apa kita maurusi manjelik-jelikakan? Tuhannya pangampun, nabinya baisian syafaat saling ganalan, apalagi sampai gurunya. Gurunya urang nang mulia jua di sisi Allah, berhak memberi syafaat misalnya tuh. Kanapa kita maka umpatan manyambati? Nah, jadi tadi kita baik sangka lah, kaya itu tuh lah, iyalah lawan urang lain tadi, lalu jangan mamandir-mandir, amunnya handak jua dipaksa dipaling, dipaling aja kita pandir nang baik-baiknya aja. Nah, nang bagus-bagusnya aja, seandainya ada urang itu masih sambilan lagi kada bagus, sabuting kebaikan, nang sabuting itulah mun handak kita hiasi lidah kita. Ini kanapa maka jaka kaya kuini tadi tuh, hingga dipilih piranya aja nang katuju di muntung. Katuju nang baiknya kada handak. Coba pikirakan kada normalnya kalo lah. Kuini bapira, maka piranya dijumputi, itu nang dimakan, nang baiknya kada handak. Model kaya makanan tadi tuh, ada nang bagus, ada nang buruk, makan nang buruk. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Ada ayam panggang, ada ayam goreng, ada ayam sop, nih ayam aja macam-macam sudah nah. Balum daging. Ada mayat manusia buruk. Coba pikirakan tuh, nang mana nang kita pilih? Kadanya hakun pang, jakanya tuh mayat manusia aja kada handak dimakan, biar kada buruk tuh kita kada handak makan manusia. Apalagi buruk pulang. Mayat manusia buruk tuh paling babau daripada seluruh bangkai. Nah, ini pulang supaya kita sadar nih, mayat manusia tuh paling babau daripada seluruh bangkai. Kita kada tahu banar, yang tahu tuh nang di dalam kubur tuh, jangan dibungkar saminggu atau 10 hari, napa lebih bau daripada tikus buruk, lebih babau daripada napa apa kalau kita binatang. Kenapa aja ini di antara penyebabnya tuh kalau secara zahir makanannya paling banyak macamnya. Ada nang kada banyak macamnya, takurang babau sapi, rumput haja samacam dah, takurang. Tapi bila nyata banyak, tikus, napa maka tababau pada nang lain, karena tikus macam-macam dimakan. Iwak kurang dimakan jua. Nyiur dimakannya jua, napa kata banyak. Ada manusia pang banyak lagi, samacam makannya aja banyak banar bumbunya. Makanya bilanya buruk paling babau. Itu supaya maanuakan kita tadi, jangan katuju mamandir urang. Batubat, kaya itu aja dulu tuh lah. Nang pertama kita batubat. Amunnya kita ada ingat, amunnya kita ingat nih lah, pernah mamandir urang, si anu, si anu nang kupandir nah. Itu amunnya kawa kan minta ampun, amunnya kawa. Syarat-syarat tobat tuh minta ampun. Aku minta maaf lah, aku minta ampun, aku dahulu menyambati ikam kaya ini, kaya ini di hadapan si anu. Aku minta halal minta ridho. Cuma ujar biasanya ngalih banar nang kaya ini, kada taucap. Kada taucap. Makanya tadi dijaga, nah akan datang aja kita jaga tah. Bilanya kada kawa itu banyaki, ujar Nabi, mintaakan ampun gasan urang itu. Jadi kita banyaki maminta ampun. Ada jua, tapi ada lagi seseorang, jadi itu sabuting tu lah. Kaffaratu manistagtabtahu, manistagtabtahu. Nah, ini ngalih ini. Kaffaratu manistagtabtahu an tastaghfiralah. Kafarat terhadap orang yang engkau gibah adalah engkau memintaakan ampun bagi orang itu. Nah, kaya itu artinya. Jadi artinya kafaratnya mintaakan ampun lawan orang itu, itu sabuting. Ada lagi seseorang, tapi ini mimpi aja tuh lah, cuma kada apa-apa tuh lah, bagus saja walaupun kada jadi hukum. Ada orang tamimpi Rasulullah, lalu betakun tadi, "Wahai Rasulullah, kaya apa ini supaya orang nang digibah nah, supaya maksudnya dosa-dosa gibah nih kaya apa tobatnya?" Kaya itu nah. Ujar Nabi, bacaakan Fatihah, bacaakan ayat apa, Qul huwallahu ahad, bacaakan Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Nah, bahasa kita napa? Fatihah ampat ja kita lah. Lalu hadiahakan lawan orang itu, ujar Nabi. Jadi bagus saja tuh kita gabung kaduanya tah. Misal kada kawa minta ampun tadi tah. Atau kaya itu nang pertama dahulu mungkin kita minta ampun secara anu aja kada kawa, padahal tadi wajib dirinciakan. Nah, cuma mungkin karena kada taucap tadi, kita minta ampun lah secara apa ngarannya, secara global aja tuh, baburung aja. Aku lah minta maaf, minta ridha, minta ampun, minta halal. Kalau ada dosa lawan ikam tapandir kah. Padahal bujuran tah. Cuma kada handak nyata. Iya, bahan ngaran muntung itu nah, macam-macam ai, kan. Atau ada pintangan harta atau napa kalah, minta halal antar sama-sama aja, ini aku kaya itu jua. Nah, sudah tuh sapasal dahulu tuh. Nah, kene imbah itu bacaakan tadi Fatihah ampat, niatakan gasan, bukan gasan kita, tetapi supaya ditulisakan Allah di buku catatan orang itu sebagai tabusan kita pernah manggibahinya. Nah, imbah itu ditambahi tadi lawan kita minta ampun, "Ya Allah, ampuni dosa ulun dan dosa kawan ulun itu nah, si anu, si anu itu nah, karena ulun pernah manggibah inya." Nah, kaya itu. Itu tobatnya dahulu tuh. Jadi nang pertama tobat, nang kedua sesudah itu jaga bujur-bujur. Jaga bujur-bujur lidah kita, jangan lagi ada kaluar mangisahakan urang. Satiap kita handak bapandir tentang urang, itu harus dipasang dahulu timbangan. Timbangannya tadi, seandainya inya mandangar, suka kadakah. Bila inya suka, silahkan tarusakan. Bila inya kada suka, kira-kira, "Aku kada tahu pang, jam kada betakun suka atau kada." Ukur diri saurang aja, kawa aja manangguh. Seandainya aku nang gawian kaitu, lalu dipandir urang kamana-mana, suka kadakah, kawa aja kita maukur perasaan urang itu, kurang labih aja lawan perasaan kita. Nah, itu aja ukurannya tadi, bilanya anggaran kada suka urang, sudah jangan dipandir-pandir. Cari bahan nang lain. Banyak aja lagi bahan. Nang jangan urang Islam nang dipandir. Barang kisah binatang kah dikisahakan. Kisahakan handak mangibah jua, digibah cacak kah, digibah samut kah. Barang aja nang jangan manusia dah. Kada apa-apa itu. Nah, cuma nang bagus tadi jangan tapi banyak bapandir jua sudah tuh, jangan tapi banyak bapandir, dikurangi. Kurangi bapandir, kurangi bergaul. Dahulu tuh kada sulit kita mengurangi bapandir kecuali mengurangi bergaul. Nah, jadi dua macam itu bakawan tak. Rugi banar tuh kalau kita sampai kena tahu-tahu bangkrut di akhirat. Dan di antara penyebabnya itu tadi nah, penyebabnya itu tadi karena seluruh anggota badan kita ini kada dapat taufik. Kada dapat taufik tu artinya, iya, kenapa maka pina ibadat kada tagawi aja nih, karena kapalanya ini nih belum bujur lagi nih, maka seluruh anggota badan nang lain kada umpat bujur. Bila kapalanya bujur kan nang lain kaumpat bujur sudah. Nah, itu tadi kisah wa marra biqaumin lahum adhfarun min nuhasin yakhmishuna biha wujuhahum wa sudurahum, faqala man haula'i ya Jibril, qala haula'il ladzina ya'kuluna luhuman nas wa yaqa'una fi a'radihim. Lalu satarusnya nang kadua dilihat oleh Nabi kita, wa ata ala hajarin. Ah, kada salah. Wa ata ala juhrin. Nah, itu membacanya setelah itu jim dahulu. Lubang, kalau juhrun artinya lubang. Wa ata ala juhrin. Nabi kita datang atas sebuah lubang, artinya melewati sebuah lubang, melihat luang. Saghirin, luangnya halus. Yakhruju minhu saurun azimun. Kaluar dari lubang nang halus itu saur. Saur itu hadangan atau sapi kalau kurang labih aja tah. Hadangan kerbau. Ganal banar. Nah, sapinya ganal banar, limusin ngarannya. Maka kaluar di luang, luangnya halus saja. Nah, kaya ini aja nah luangnya. Maka talus sapi. Ajaib kalo lah. Kaluar di situ. Nah, sakalinya munnya sudah takaluar saikungan jadi sapi. Sapi ganal banar. Faja'ala sauru yuridu ayyarji'a min haitsu kharaja. Imbahnya sudah kaluar sapinya tadi, ganal banar sakalinya sapinya, lalu babulik sapi tadi handak masuk pulang ka luang itu. Fala yastati'u, nyata banar kada kawa lagi. Ajaib ya lah. Jangankan sapi ya lah, kita manusia aja dah. Halus pada sapi. Kada usah kita manusia nang wayah ini, nang lagi bayi aja tah. Kaluar ya kalo lah. Kawa lah babulik. Kada kawa. Padahal bayi hanyar tah. Bayi. Baratnya 4 kilo aja ya kalo lah, panjang sekitar setengah meter. Ya tuh kada kawa babulik. Nah, ada ini tadi aneh jua ini tadi. Nabi melihat luang, lalu dari luang itu kaluar sapi ganal, imbah itu sapinya handak babulik, sakalinya kada kawa. Faqala, "Ma hadza ya Jibril?" Lalu Nabi kita betakun, "Apa ini, wahai Jibril?" Qala, ujar Jibril berkata, "Hadzar rajulu min ummatik." Ini adalah seorang laki-laki daripada umat engkau. Nah, maksudnya seseorang kaya itu aja tuh lah, bisa aja kena bibinian boleh jua atau lalakian boleh jua, nya kaya itu cara mamaham di Quran atau di hadis tuh kadang-kadang disebut lalakian kaya itu, cuma maksudnya umum. Umum aja tuh seseorang kaya itu kalau bahasa kita tuh. Tapi bahasa Arab tuh kadada kaya itu, amun kada rajul, mar'ah, lalakian, bibinian, kadada nang umum kata-katanya. Kada muannas, muzakkar. Jadi ini seseorang laki-laki min ummatik, yatakallamu bil kalimati. Dia berkata dengan satu kalimat. Al-azimati, yang kalimat itu adalah besar. Kalimatnya besar. Jadi kalimat itu kadang-kadang ada nang biasa-biasa aja, nang kadada artinya, tetapi kadang-kadang ada kalimat itu besar. Nah, besar. Summa yandamu alaiha, kemudian menyesal dia atas kalimat yang besar itu tadi, artinya bataucap tu lalu menyesal. Fala yastati'u, maka tiada bisa, tiada sanggup dia, ayyaruddaha. Maka tiada sanggup dia untuk mengembaliakannya. Jadi kawalah kata-kata tu bila sudah kaluar di muntung, kawalah dibulikakan pulang, kada kawa lagi. Di situlah tadi timbul sasal. Jadi diumpamakan tadi luang nang halus tadi berarti napa? Muntung. Sapi nang saling ganalan tadi pang, itu kata-kata nang kaluar dari muntung kadang-kadang jauh lebih ganal daripada muntungnya. Artinya nilai daripada makna atau arti daripada kata-kata itu bisa kan dari kata-kata itu sebagai contoh, misalnya lah, sebagai contoh arti kata-kata besar tuh lah, besar itu bahayanya maksudnya tuh lah. Tetapi kadang-kadang besar manfaatnya bisa jua, cuma ini nang di sini nang menyesalnya tentunya nang kada baik nah. Ada seseorang batakun lawan Rasulullah, "Ma akbarul kabair?" Nah, "Ma akbarul kabair?" Apa sebesar-besar dosa besar? Nah, jadi dosa nih ada dosa kecil, ada dosa besar. Di antara dosa besar itu nang pangganalnya napa? Nah, kaya itu tuh lah. Napa kata-kata Nabi? "Asyirku billah," ujar Nabi. Nang dosa nang sebesar-besarnya itu adalah menyekutukan Allah. Lalu berkata lagi orang itu, "Kemudian apa?" Nah, artinya nang nomor dua napa? Sesudah itu termasuk nang sebesar-besar dosa besar. Ujar Nabi kita, "Uququl walidain." Durhaka kepada kedua orang tua. Kemudian orang itu batakun lagi, "Kemudian apa?" Artinya nang katiga apa, wahai Rasulullah? Nah, asalnya fakana muttaki'an, asalnya Nabi kita batalimpuh lah. Summa jalasa. Kemudian duduk Nabi kita lalu menjawab, "Ala wa syahadatuz zur, ala wa syahadatuz zur, ala wa syahadatuz zur." Fama zala yukarriruha hatta qulna anna law annahu sakat. Lalu Nabi berkata, "Ketahuilah, dosa besar nang sebesar-besarnya itu adalah saksi palsu." Saksi palsu, saksi palsu, saksi palsu. Terus diulang-ulang Nabi sampai sahabat maras melihat, "Jaka Nabi ampih bamandak aja, kami paham aja sudah." Itu Nabi menekan-nekan banar itu tadi dah. Itu dosa besar. Cuma maksudnya di sini apa itu, ulun handak memberi contoh aja tadi, salah satu contoh kata-kata nang kadang-kadang tadi kita anggap biasa aja, cuma itu besar urusannya. Nah, jadi ini kurang labih lawan nang tadi, dan nang tadi secara khusus, secara khusus napa nang tadi? Ai, gibah. Tetapi sekarang ini secara umum gibah itu termasuk kalimatun azimatun jua, itu kata-kata besar, itu kita anggap biasa aja, padahal besar kada, sakit kada hati urang nang kita pander, sakit hatinya, menyakitakan hati urang Islam itu kada perkara kecil, itu perkara besar. Lebih besar daripada maruntuh Ka'bah. Kada gagampangan itu. Kan, jadi amun kita tahu itulah tadi tuh, itu bagiannya salah satunya gibah. Jadi nang kadua ini secara umum. Jadi nang pertama tadi nang dilihat Nabi itu secara khusus, yaitu orang-orang nang mencakar wajahnya dengan dadanya tadi dengan kuku-kukunya nang terbuat daripada tambaga tadi, ataupun apa ngarannya, bisa jua ai itu perunggu ngarannya atau perunggu. Nah, lalu nang kadua ini melihat napa tadi, sapi nang kaluar dari luang nang halus dan kada kawa babulik. Penjelasan daripada kata-kata itu bila sudah kaluar kada kawa dibulikakan lagi, dan berat ini pertanggungjawabannya kena di hadapan Allah. Makanya sebelum bapandir ditahan dahulu, ditimbang-timbang dahulu. Pandir kada, pandir kada. Nah, biasanya no, tahan parai jadi. Nah, cuma kada banar tu, bilanya handak langsung kaluar, bilanya handak langsung, kanapa maka kada ditahan, padahal diulahakan Allah panahannya dua lapis. Dibanding lawan nang lain-lain tu, mata diulahakan salapis saja, kalupak mata, kalumpung mata nah. Adapun lidah itu gigi, nya kada bagigi lagi gusi, dua lapis, salapis sudah lawan bibir. Dua lapis panahannya, artinya supaya jangan lakas kaluar nih, nang kada dua lapis pagar nih dahulu hanyar tambus inya. Hati-hati. Bahkan sebagian orang ada nang tiga lapis. Napa salapisnya? Cisingut kapanjangan. Nah, itu maingat-ingatakan kita tuh supaya jaga ilat kita, nah, jangan sembarangan bapandir. Allah maulahakan ilat ini nang utamanya gasan bazikir. Nah, ini bazikir kulir, babacaan kulir, mamandir urang maka kada maingat. Kaya nang saurang liwar baiknya sudah tah. Atau kaya nang saurang saling banyakan baisian stok pahala. Iya, amunnya pina asa kasugihan tadi tu, aku handak mambagi-bagi lawan kakawanan. Jadi kupandir-pandir kakawan mararan inya, kasihan kawan, tapi banyak bapahala. Ini nah kata-kata nang besar-besar, nang kadang-kadang itu kita kada sadar bahwa itu besar kata-kata itu tah. Nah, lalu kan munnya sudah tahu ya tadi timbul sesal. Nah, seperti tadi mamandir ulama tadi tuh, siapa-siapa kan, munnya kada guru kita, kita kada katuju ka situ, ya kada usah, kada usah disambati macam-macam. Jangan sampai kecintaan kepada guru kita menyebabkan celaan kepada guru nang lain. Itu kalimat besar, jadi sudah biar aja. Urang lain tadi jangan dipandir, jangan dikomentari apa-apa, no comment. Apalagi sampai nang kata-kata kasar lawan urang Islam, makinnya ini masuk aja nih, kan tadi di gibah tuh cuma sabuting. Nang kalimatun azimah itu di antaranya bamamai, menyindir, menyinggung, macam-macam lagi tah. Itu besar-besar aja di sisi Allah tah. Bahkan ada kan disebutkan itu di beberapa kitab lah, di antaranya, mun kada salah di Penawar Hati ada nang ulun ingat banar tuh, ya ada di Penawar Hati rasanya ada jua itu, di Hidayatus Salikin ada jua, innar rajul layatakallamu bil kalimati liyudhika bihi julasa'ahu fayahwi biha fi nari jahannam sab'ina kharifan. Ada seseorang, ujar Nabi, bapandir tujuannya sakadar balulucu, cuma inya kada sadar bahwa itu kata-kata nang kada bulih diucapakan itu. Di dalam satu riwayat, yatakallamu bikalimatin fi maksiatillah. Kata-kata nang diharamkan Allah diucapkan tadi tu, kada bulih mamandir urang kah, mahinaakan urang kah. Padahal tujuannya sakadar balulucu, liyudhika bihi julasa'ahu, untuk maulah kakawanan nang di sakalilingnya tatawaan. Nah, tatapi kada sadar, kada bapilih, ni bahannya malah nang lain nang dipandir, lalu urang tatawaan tadi tah. Si ampun diri kadada di situ. Misalnya tadi. Nah, kena hari kiamat disidang dengan sabuting dosa itu aja, siksaannya itu 70 tahun di dalam neraka jahanam. Belum dosa-dosa nang lain, belum. Sabuting itu aja. Maka berapa kali kah nang kaya itu digawi tah? Kali aja bila sabuting 70 tahun di neraka jahanam, berapa jadinya lawasnya di neraka? Walau misal akhirnya ka surga jua, tu kan rugi 70 tahun. Ulun memandang di dunia ini kada ada satu hukuman seberat apapun, kan nang terberat membunuh. Kada ada hukuman membunuh 70 tahun. Ada itu tadi di neraka pulang 70 tahun. Cuma satu kata, sabatik bahasa kita tah. Kan cuma inya kada dipertimbangkan tadi, ini bulih ya diucapakan, kada. Kan itu sasalnya tadi tuh kaya itu tuh, kaya mudah handak babulik tadi tuh. Cuma kan kawa lah mambulikakan, sudah talanjur taucap. Ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak terucap satu kata kecuali di sisinya ada malaikat Raqib Atid. Seluruh perbuatan kita atau seluruh perbuatan kita dicatat oleh Raqib Atid. Tetapi nang disebutkan Allah cuma ma yalfizu min qaulin. Bukan ma yaf'alu min fi'lin, apa nang diperbuat daripada satu perbuatan akan dicatat, kada. Kanapa maka dipadahakan Allah tidak terucap satu kata kecuali di sisinya ada Raqib dan Atid, supaya maingatakan bahwa nang paling penting kita perhatian daripada seluruh perbuatan adalah perkataan. Nang lain-lain dicatat jua, kada nang kada dicatat, cuma ketika Allah memadahkan itu, itu maingat-ingatakan kita bahwa pandir ini penting banar kita jaga. Pandiran kita itu sabujurannya itulah pandiran nang kaluar di muntung kita ini adalah ukuran sabujurnya bagi orang nang paham, itu ukuran diri kita. Jadi katika nang dipandir kita nih hingga nang kada baik aja tadi tuh, menyambati siapa-siapa kah, bunyi kadada nang baiknya manusia. Kula-kula saurang kadada nang baiknya, jiran saurang kadada nang baiknya, kakawanan mangaji kadada nang baiknya. Itu manunjukkan kakotoran hati kita. Inya nang kaluar di muntung tu adalah apa nang ada di dalam hati. Satiap nang kaluar di muntung berasal dari dalam hati. Satiap urang nang hatinya kotor, maka akan kaluar nang kada baik tarus di muntung. Jadi kada parlu lagi kita harus introspeksi diri tadi tuh. Jangan-jangan aku nang kada baik, maka pina luput barataan. Barataan urang pina babau tahi aja. Kalu pina disisingut saurang tahinya. Ini mantuk batimpungas tadi di pinggir batang, di batang tadi tah. Baya naik dari sungai tadi, aur kabauan, bau tahi kam nih, ka situ bau tahi. Sawarungan bau tahi. Pikirakan kalu pina disisingut saurang kuning. Ini maaf nang basisingut nih lah. Ujar guru lah, waktu aku, jar sidin, anu, di pamulaan naik haji, jar sidin. Lalu aku badiri di muka kemah nih, waktu di Arafah, malihat urang lalu lalang saling banyakan. Takumpul hari itu tuh di padang Arafah tuh. Mudahan, jar sidin, diliatakan Allah lawan aku nih saikung barang wali Allah Ta'ala. Nang banyak banarnya musti ada walinya, kada saikung-saikung kaya itu tah. Bahkan banyak walinya nih, kada sadikit kaya ini. Nah, lalu kaya itulah. Kada lawas, jar sidin, baya aku bapagaritik di hati aja, ada lalu urang Arab, pakaian ihram jua. Muhanya muha Arab, jar sidin, rambutnya rambut Arab, janggutnya janggut Arab, asli Arab. Lalu buat batalbiyah, "Labbaik Allahumma labbaik," semua urang baik-baik. Ya, kaya itu bacaannya. Maka bahasa kita aja guru sasambungannya. Itu aja diulang-ulangnya, mulai jauh, jadi mulai aku mendengar suaranya sampai hilang. "Labbaik Allahumma labbaik," semua orang baik-baik. "Labbaik Allahumma labbaik," semua orang baik-baik. Ya, itu aja bacaannya. Bagus banar kata-katanya. Cuma ini kada usah dituruti kan ini lah. Kalau pian naik haji jua itu jua dibaca. Jadi makanya ini harus tahu kisah tu napa, isi intisari daripada kisah tu napa kaya itu tuh. Bukan malajari kita bacaannya, kada, itu salah bacaannya. Nang bujur kaya nang kita pelajari jua, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata wal mulka la syarika lak." Itu nang bujur. Ada itu tadi, itu satu pelajaran tuh bagi urang nang alim, urang nang berilmu paham. Oh, ini pelajaran bukan hanya melihat wali Allah Ta'ala, tetapi wali Allah Ta'ala itu malajari lawan kita bahwa kaya itulah pahatian wali Allah Ta'ala. Karena hatinya baik, maka inya memandang sabarataan urang baik. Seluruh kata-kata nang kaluar daripada muntungnya pun nang baik-baik aja. Adapun katika tadi sabarataan urang bau tahi, sakalinya saurang. Kaya itu tadi tuh. Jadi amun urang baik kadada lagi urang nang jahat, kadada lagi jahat sangka lawan siapapun, kadada lagi gibah lawan siapapun, mahormati lawan siapapun. Makanya kita ini dilajari di dalam Al-Quran itu, "Wa qulu linnasi husna. Wa qulu linnasi husna." Napa artinya sih, Sa? Handap aja itu nah. Katakanlah kepada manusia nang baik-baik, gitu lah. Coba kita halusi sedikit nih, kita perhatian. Itu kata-katanya tuh kepada orang alim kah, kepada orang saleh kah, kepada orang beriman kah? Kada. Kepada manusia. Manusia. Wa qulu linnas. Napa artinya? Urang baiman itu dilajari bapandir lawan siapa haja. Urang jahat kah, urang kafir kah, baik tarus. Nah, kaya itu tuh palajaran tuh, karena urang-urang baik tadi inya akan kaluar baik-baik tarus lawan siapapun. Nah, ini palajaran-palajarannya gasan kita. Salah satu nang besar di sisi Allah jua tuh lah, walaupun yang tadi ini secara umum tuh, nang banyak jua kana muntung kita tanpa sadar, itu adalah nang disebut dengan ra'suz dzunub, kepala daripada segala dosa, yaitu al-kadzib, dusta. Nah, jadi munnya sudah talanjur takaramput, berarti itu menyesal. Napa maka aku tadi bakaramput? Itu kawa lah kita mambulikakan, kada kawa lagi mambulikakan kata-kata sama tuh. Jadi jaga jua itu, itu ganal banar. Nah, nang biasa bakaramput nih, itu sapartiga munafik ada di awak kita. Bahkan ini kapalanya, seluruh dosa-dosa di muntung, itu kapalanya dusta. Seluruh tadi kan pembicaraan kita kaya ini. Seluruh anggota tujuh itu kapalanya lidah. Seluruh dosa di lidah itu kapalanya dusta. Itu pulang. Jadi munnya tahu ilmunya ini nah, insya Allah kita kawa tuh anu maobati nah. Tahu dari sini dulu. Jadi nang pamulaan karamput ampih. Jangan lagi bakaramput lawan laki. Habis banar abahnya ai duitnya jar. Padahal disimpannya sudah di utang. Utang nang kada bauung. Aku handak ka kapuh abahnya ai nah, liatin aja. Nah, puang jar. Kada usah bakaramput, bapadah aja. Tambahiakan pang abahnya. Nah, kaya itu aja tuh, ada aja pang. Jadi kada usah bakakaramput, kada usah. Atau anak jua handak minta duit, "Ma, minta duit am." Nah, habis banar nah, ambil ha ipuknya nah teh. Padahal disimpannya di kantong balakang. Inya kisahnya salawarnya bakantong. Tuh minta lawan abah ikam situ. Jar nang abah, nah dompet abah puang. Padahal di sasala kupiah membuat. Mau aja nah anak kaya apa bah ulun nah. Maka handak bayaran ja manyumbang, ada kawan kabakaran jar anak, padahal karamputnya anak jua. Artinya Artinya sarumahan mangaramput. Ada urang betakun lawan Nabi lah. Nabi jar, ini kisah urang nih lah, ketika Nabi tuh memadahakan gini, artinya jangan menggawi ini, jangan menggawi ini, jangan menggawi ini gitu tuh lah. Jadi ujar sahabatnya lah, nya sahabat ini lugu istilahnya tuh lah. Nya mulai halus sudah Islam kaya itu nah, baik pun orangnya. Apa bisa, wahai Rasulullah, pian tuh artinya di Quran atau pian nih memadahakan kada boleh bazina, kada boleh mencuntan, ya Allah, jangan minum minuman keras. Apa mungkin, wahai Rasulullah, urang baiman itu minum minuman keras? Hakun lah urang baiman minuman keras. Nya bingung, nya urang bersih nih. Masa bisa? Jar Nabi bisa, bisa aja. Artinya nang ngaran manusia bisa aja terganggu, bisa aja urang baiman tuh minum minuman keras, tapi selama inya bujur baiman, inya kena batobat. Bisalah, wahai Rasulullah, urang baiman tuh bazina? Bisa, jar Nabi, boleh jadi inya nafsunya, apa ngarannya, menggelincirakan inya, menjerumusakan inya, kada tahan inya maarit, lalu inya tagawi bazina, tapi kena inya batobat, asal bujur inya baiman. Maulah Rasulullah urang macam-macam ditakuninya, bisa, jar Nabi, bisa, boleh jadi, tetapi kena inya batobat. Iman itulah nang akan menyadarakan inya, menimbulkan sesal, batobat. Lalu ini nang terakhir, ini nang penting perhatiakan. Bisalah Rasulullah urang baiman itu badusta? Mungkinlah, wahai Rasulullah, urang baiman badusta? Ujar Nabi, la, kada mungkin. Innama yaftaril kadzibal ladzina la yu'minun. Hanya saja orang nang maadaakan dusta itu adalah orang nang kada baiman. Coba perhatiakan. Nang lain pada Nabi bisa, jar Nabi bisa, tapi kena inya batobat. Bisa, jar Nabi, bisa, tapi kena inya batobat. Kalau dusta pang Nabi, kada, jar Nabi. Urang baiman kada badusta. Urang itu urang kafir. Itu kada mengada-adakan dusta kecuali urang nang kada baiman. Itu Quran nang dibaca Nabi, la, innama yaftaril kadzibal ladzina la yu'minun. Itu ayat Quran. Jadi makanya Nabi itu kada biasa bakaramput saumur hidup. Sahabat-sahabat pun imbah sudah masuk Islam kada ada nang bakaramput. Urang Islam, urang baiman terkenal kada mau badusta. Itu dikenal sudah. Jadi ketika ada urang Islam wayah ini pina pangaramput banar nih, hati-hati nih, amun kada lakas batobat. Amun kada lakas batobat, itu sapartiga munafik dan sapartiga ini nang pertama. Idza hadatsa kadzaba. Itu nang kadua, idza wa'ada akhlafa. Nang katiga, idza'tumina khana, itu manggiring, itu awaknya lawan buntutnya, kapalanya sudah ada di tangannya. Manggiring aja, matinya kada baiman jagarnya, naudzubillah. Urang Islam kada mau bakaramput, sampai urang kafir tuh percaya. Urang kafir, ya, urang Islamnya kada mau bakaramput. Jadinya han urang kafir tuh mengakui, mun kami kada apa-apa bakaramput. Ih. Imbah Nabi hijrah, lah ini kan insya Allah sampai kisahnya nih lah. Ini kan belum hijrah lagi nih, cuma karena ada hubungannya nih, ulun dahuluakan sedikit kisahnya nih, supaya jadi syahid, artinya nih jadi bukti pelajaran kita hari ini nih. Ketika Nabi sudah hijrah ke Madinah, telah lalu ada orang Madinah, orang Ansar itu umrah ke Mekah. Lalu inya ketika tawaf itu taimbai lawan Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf ni iya majikannya Sayyidina Bilal, nang manyiksa Bilal maandaki batu tu, Umayyah bin Khalaf ngarannya tu lah. Nah, waktu itu inya taimbai tawaf, taimbai tawaf. Lalu biasalah kaya kita taimbai tawaf nih, bahanu batakun lawan nang dianunya sama mangarti pang. Ada kita sunyi aja ya kalo lah. Urang di sini urang Arab, sini urang India, bahasa Arab kada bisa, bahasa India kada bisa, jadi sunyi aja kita nih. Ada ini, ada. Jadi batakun jaka kita, ikam urang mulai mana? Jarnya, mana hanya kuga malihat nih, saya Umayyah nah. Nah, lalu aku urang Madinah ya. Oh, berarti Nabi Muhammad pindah ke situ kali. Dan aku sudah baiman. Ujar nang ini nah. Macam-macam balaluan, macam-macam sarik nih Umayyah nah, tahu urang baiman sakalinya sahabat Nabi nang tadi nah. Jakanya tahu bubuhan kafir jua kada apa-apa, nya waktu itu barataan urang anu aja umrah haji itu syariat mulai bahari kaya itu tah. Ya nang baiman nang kada. Nah, ketika inya sudah tahu bahwa ini masuk Islam, sudah balaluan aja kata-katanya nang kasar-kasar tadi tuh lawan urang baiman ini, mencaci maki Rasulullah, mencaci maki urang Islam, termasuk lawan ini tadi. Lalu tahual ini sambil tawaf nah, tahual. Lalu nang ini batakun, ikam siapa? Artinya tuh maka menyambati banar. Lalu pada aku Umayyah bin Khalaf. Ujar ini aku tokoh Quraisy. Ai ujar-ujar ini, nah ini ujar-ujar si napa ngarannya, si Ansar ini tadi nah. Oh, ikam kan ngaran Umayyah bin Khalaf, ikam ni cagar mati kena terbunuh. Wah, dari mana ikam tahu ja, ujar Umayyah. Rasulullah mamadahakan. Langsung percaya. Nah, kenapa maka langsung percaya? Percaya bahwa ini urang Islam kada mungkin bakaramput. Mamadahakan dari Nabi, Nabi kada mungkin bakaramput. Langsung berubah itu muha Umayyah, pucat, menggetar awaknya, dan tahulah sambungannya, takamih di situ-situ jua. Ini bujuran bacaannya kaya itu. Pucat, menggetar awaknya, kada kawa lagi manuntungakan tawaf. Lalu ditakuni urang, "Kanapa maka ikam baya mandangar berita itu belum tentu bujur?" "Aku ini sudah lawas kita hidup lawan Muhammad itu 50 tahun inya, 52 tahun hidup sama-sama kita di Makkah. Biasalah kita mandangar inya badusta." Kan kaya itu tah. Jadi makanya ketika ada seruan daripada Abu Jahal untuk berperang, menyerang Madinah, ngarannya perang Badar nah. Itu Umayyah bin Khalaf pura-pura sakit. "Aku kada kawa umpat," ujar Umayyah. "Aku garing banar nah, kada kawa." Bapanau kah, napa kah, garing alasan. Pokoknya dicari-carilah alasannya itu, nang kada kawa umpat. Nah, takutan itu tadi karena aku kada pernah mandangar nang ngaran Nabi Muhammad badusta, dan itu sifat itu diajarakannya lawan sahabatnya. Bilanya sahabatnya baucap, itu pasti bujur. Nah, dan itu terbukti beberapa kali kisah tuh, kena insya Allah atau ulun menyambung kisah tuh kena katahuan tuh kaya ini sifat Nabi, ini sahabat Nabi. Itu salah satunya yang paling menonjol kada pernah dusta. Kada wani maada-ada, amun kada fakta bujur dulu tuh hanyar diucapakan, itu pun kena dipilih. Nang bujur tadi nang anggaran jadi dosa, kada handak jua seperti gibah. Nah, cuman nang ngaran Abu Jahal, Abu Jahal ini raja, raja napa kah? Raja utak, tapi nang gasan nang kada baik lah dingarani, pada pintar caranya bahasa kita tah. Lalu membawa anu padupaan, padupaan entah. Nah, nang sudah ada garunya ya Allah, dia membawa ke rumah Umayyah, sementara Umayyah kada tulak, alasannya garing. Bawaakan garu, lalu dikibur-kiburakan sampai maungkap ja ka gamis anu nih Umayyah nih, dimasukakan ka dalam kaya itu. Itu anu kebiasaan bibinian Arab jua tuh, inya katuju maanuakan dupa kaya itu, tapi bibinian tuh kalakuan bibinian Arab tuh, bahkan barunya tadi banu maungkap kan nah, dianuakan supaya harum maksudnya tah. Itu urang Arab bagus ai jua tuh bibinian kaya itu tah, kada apa-apa. Urang Arab kaya itu tah. Jadi itu manyindir, artinya ikam nih wahai Umayyah kada lalakian, bibinian. Jadi aku bawakan garu. Di situlah nang tasinggung Umayyah tadi, iya nang kada ingat lagi katakutanan itu, lalu umpat tulak perang. Jakanya kada dipanas-panasi Abu Jahal, salajur kada tulak. Dan memang bujur kena terbunuh ya kisahnya oleh Sayyidina Bilal itu kena di situ. Di tengah perjalanan itulah pulang nih lah, di dalam satu riwayat itu nang manakuni itu, siapa ngarannya itu, Urwah bin Mas'ud As-Saqafi, ada nang menyebutakan itu nang batakun Hakim bin Huzam. Hakim bin Huzam sudah ada ulun kisahkan, yaitu seseorang nang membawakan makanan waktu Nabi kita diboikot, ada kalo lah jalan kamanakan Siti Khadijah. Itu nang sambil bajalan ini nah, ketika menuju Madinah itu baduduaan lawan Abu Jahal, "Wahai Abu Jahal, nah, aku bersumpah demi Allah, aku handak batakun nang bujur lawan ikam nih, jawab dengan jujur. Sabujurannya Muhammad ini bujur salah kah? Kita nih handak memeranginya nah. Ini memang pantas diperangi kah? Jaka bahasa kita bujur inya kah, bujur kita kah?" Ujar Abu Jahal, "Jakanya ikam nih kada maminta dengan nama Allah, aku kada handak manjawab pertanyaan ikam, tapi karena ikam maminta dengan nama Allah, maka aku madahan cuma ini gasan ikam aja beritanya nah." Ini kena tersebar karena anak Hakim bin Huzam itu masuk Islam, jadi tahu kisahnya. Muhammad tu dasar bujur. Inya sasama kita aja, kalau kita nih 52 tahun takumpul lawan inya, bapandir berita nang di dunia ini aja, artinya si anu tadi kaya ini, si anu kaya ini, si anu bapadah ini, kada pernah inya badusta. Bagaimana mungkin berani inya badusta dengan kabar nang datang di langit lawan Allah, atas nama malaikat, atas nama sasama manusia aja, sama nang lawan nang kafir, nang nyata jahat tuh, inya kada mau maada-ada. Masa ketika inya bapadah dapat malaikat dari malaikat Jibril, dapat dari Allah Ta'ala, maka maada-ada. Jadi berarti bujur inya lah pada kita, kita nang salah lah. Ih, jar Abu Jahal. Kan kaya itu. Kanapa maka kita tarusakan haja? Jakanya tahu inya nang bujur. Nih, sebelum perang Badar nih sambil bajalan menuju Madinah, menuju Badar. Badar itu sasala Makkah lawan Madinah. Ya kan bahasa guru kaya itu aja karingkasannya, jadi talanjut takarasi sudah aja, ya kaya itu aja bahasa guru tuh. Kan itu pengakuan supaya ini kita kesadaran ini kita tanamakan pulang, urang Islam itu kada mau bakaramput. Maka itu tah, ini nang penting tadi tah. Lawan laki, lawan bini sama aja jua tadi tu lah. Anak lawan kuitan, kuitan lawan anak sama aja dah. Nya lawan siapa pun, lawan kakawanan. Bila sudah kaluar kada kawa membulikakan lagi kata-kata nih ya kalau lah. Kawa lah kata-kata dibulikakan, kada kawa. Nah, maka sesalnya aja lagi nang tersisa tuh. Apa tadi? وأتى على جحر صغير يخرج منه ثور عظيم فجعل الثور يريد أن يرجع من حيث خرج. Menginginkan itu saur tadi apa, sapi ataupun kerbau, أن يرجع, bahwa dia kembali, من حيث خرج, dari mana dia keluar, فلا يستطيع. فقال ما هذا يجري؟ قال هذا الرجل من أمتك يتكلم بالكلمة العظيمة. Ini adalah seorang laki-laki daripada umat engkau, dia berkata dengan kata-kata yang besar, ثم يندم. Dan kemudian dia menyesal. عليها, atasnya, فلا يستطيع أن يردها, maka dia tiada mampu untuk mengembalikannya. Nah, sampai situ aja tuh lah. وبينما هو يسير إذ دعاه داع.